Choki hola pen borpung arlongguti adak kacileng atowar kahinu ajok inglong arat kedam kewang kisung. Nilip constituency arlu choki hola pen borpung arlongguti an kacileng atowar kahinu ajok inglong kedo arat jo padap kedam kewang kisung nang. Lason si kedam tanggu sik acik lopen bangso atowar kahinu pua birta pinang paklang lo bonta bangso atowar kaselam ponji aphan madu arling kithita wang abang ave pinlang mate bangso atowar kahinu parpik pu alam ajak dingklui pensi birta along paklang lo bonta council kachari arling kithi atum aning apokta mathawang wedet loma monid atumle jo padap an kichu langkijun ason thak thaksi nilitum inglong arat ke jo padap sitami bangso atowar si kedam kewang lo lasi nilip constituency pen MEC pobitro rong piaphan prabjin pen bangso atowar nang salam pinang jipusi hadak arada tumpen choning ripon lapen anparta tim karbi anglong aphan tami bangso atowar kasalam ponji aphan warsai pipon nang jipusi hadak atumpen choning ripedopon Choki hula pen Philip Tiso Lotiki News Karbi Anglong